aktivitas dam truk dan ekskavator di area proyek jalan tol Tunggal Jaya Bayung Lencir seksi 2B STA 110 tol Petung Jambi. Nah, progres saat ini yang sudah dibersihkan ini baru separuh ya, yang baru dibersihkan. Progresnya sekitar 5% lah ya. Nah, cek informasi selengkapnya di video halaman tonton. Sampai mana saja progresnya. Sekian, terima kasih.